тӀехь тӀедала дезаш долчу вайна а гечдойла. Яра хӀора стагана тӀекхача дезаш, дуьненан тӀаьхьара долуш эхарт хьалхара де ду. Вайн я шахӀру Рамадан бутт чохь а ду. ХӀара бу вай сар. Вайна массарна ма-вовзара. Дела цхьаъ веш, Жалла Жалалуху. Делан сийлахь элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвеш, шен устаз, эвлаяаш къобалбеш. Бусалба дин деза а дезаш, ша динехь а волуш, дин лела а деш, ша лелорг тош долуш, нахана ша лелорг тош хетуьйтуш. Дуьнен чохь а вай къоман йоккха цӀий яккхийтина, хаза цӀий яккхийтина. Лелар оьзда а долуш, гӀиллакхе а долуш, къаьстой а доцуш, зенал а долуш, вуьззина, нохчийн къонах хиларш тешал доккху вай Дала. Яра цхьа а шеко а йоцуш, селхана вай паччахь Рамзан-Хьаьжас ма-аллара, Дала Ӏалаш войла иза. Эггара вай къоман хала денош даьхкинчу хенахь, вай къоман дог хьаьстина, хаза цӀий яккхийтина къонах ву яра. Вай паччахь Рамзан-Хьаьжин даггара дукха а везаш, кхунна иза дукха а везаш. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цунна тӀехь шен ницкъ ма-бу къахьоьгуш. Хьалакхуьуш долу чкъор хазачу гӀиллакхаца хьалакхиош. Дуьнен чохь йолуш йолу хан шен дайшца а, наношца а, вежаршца а, йижаршца а, нахаца а дика а волуш, нахаца гӀиллакх а долуш, кӀеда-мерза а волуш. ШахӀру Рамадан бутт чохь дӀакхалхар эггара хьалха декъала хилар билгало ю. Тахана кху доккха хьахӀуьттур долуш долу адам селхана дуьйна схьа а Нохчийчохь хьалха лаьтташ, паччахь волуш, Дала Ӏалаш войла иза, Божа-Ахьмад-Хьаьжа волуш, баккхий нах, кегий нах, берриш а, яра хьан вахчу метте дуьхьал бахара, делкъана дуьйна схьа Дела а хьехош, делха а боьлхуш. ТӀаккха массарна бохам а баьлла, мерза-тезет а йолуш, вай паччахьо кхаа дийне буйсанний а, тӀаккха яра дӀакхалхарна тезет дӀа а кхайкхийна, оцу тайпана, тӀаккха кхунна валаро тешалла ди кхунна. Дала декъала войла, реза хила волчу Дала ялсамани чохь дерриш а цхьаьна гулдойла вай. Ва тӀехь тӀедала дезаш долчу вайна а гечдойла. Яра хӀора стагана тӀекхача дезаш, дуьненан тӀаьхьара долуш эхарт хьалхара де ду. Вайн я шахӀру Рамадан бутт чохь а ду. ХӀара бу вай сар. Вайна массарна ма-вовзара. Дела цхьаъ веш, Жалла Жалалуху. Делан сийлахь элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвеш, шен устаз, эвлаяаш къобалбеш. Бусалба дин деза а дезаш, ша динехь а волуш, дин лела а деш, ша лелорг тош долуш, нахана ша лелорг тош хетуьйтуш. Дуьнен чохь а вай къоман йоккха цӀий яккхийтина, хаза цӀий яккхийтина. Лелар оьзда а долуш, гӀиллакхе а долуш, къаьстой а доцуш, зенал а долуш, вуьззина, нохчийн къонах хиларш тешал доккху вай Дала. Яра цхьа а шеко а йоцуш, селхана вай паччахь Рамзан-Хьаьжас ма-аллара, Дала Ӏалаш войла иза. Эггара вай къоман хала денош даьхкинчу хенахь, вай къоман дог хьаьстина, хаза цӀий яккхийтина къонах ву яра. Вай паччахь Рамзан-Хьаьжин даггара дукха а везаш, кхунна иза дукха а везаш. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цунна тӀехь шен ницкъ ма-бу къахьоьгуш. Хьалакхуьуш долу чкъор хазачу гӀиллакхаца хьалакхиош. Дуьнен чохь йолуш йолу хан шен дайшца а, наношца а, вежаршца а, йижаршца а, нахаца а дика а волуш, нахаца гӀиллакх а долуш, кӀеда-мерза а волуш. ШахӀру Рамадан бутт чохь дӀакхалхар эггара хьалха декъала хилар билгало ю. Тахана кху доккха де хьахӀиттина долуш долу адам селхана дуьйцахь а, Нохчийчохь хьалха лаьтташ, паччахь волуш, Дала Ӏалаш войла иза, Хож-Ахьмад-Хьаьжа волуш, баккхий нах, кегий нах, берриш а, яра хьан вахчу метте дуьхьал бахана, делкъе дуьйна схьа Дела а хьехош, делха а боьлхуш. ТӀаккха массарна бохам а баьлла, меттазет а йолуш, вай паччахьо кхаа дийне буйсанний а, тӀаккха яра дӀакхалхарна тезет дӀа а кхайкхийна, оцу тайпана, тӀаккха кхунна валаро тешалла ди кхунна. Дала декъала войла, веза хила волчу Дала ялсамани чохь деллачу шен цхьаьна гулдойла вай. Ва тӀаьхьа тидам дезаш долчу вайна а гечдойла. Яра хӀора сагана тӀекхача дезаш, дуьненан тӀаьхьара долуш эхарт хьалхара де ду. Вайн я шахӀру Рамазан баттахь чохь а ду. Яра бу вай сар. Вайн массарна ма вовзар. Дела цхьаъ ваша, Жалла Жалалу. Делан сийлахь элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъваш, шен устаз, эвлаяаш къобалбеш, бусалба дин деза а дезаш, ша динехь а волуш, дин лела а деш, ша лелор дош долуш, нахана ша лелор дош хетуьйтуш, дуьнен чохь а вай къоман йоккха цӀий яккхийтина, хаза цӀий яккхийтина, лелар оьзда а долуш, гӀиллакхе а долуш, къаьстой а доцуш, зенал а долуш, вуьззина, нохчийн къонах хиларш тешалла доккху вай Дала. Яра цхьа а шеко а йоцуш, селхана вай паччахь Рамзан-Хьаьжас ма-аллара, Дала Ӏалаш войла иза, эггара вай къоман хала денош даьхкинчу хенахь, вай къоман дог хьаьстина, хаза цӀий яккхийтина къонах ву яра. Вай паччахь Рамзан-Хьаьжин даггара дукха а везаш, кхунна иза дукха а везаш. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цунна тӀехь шен ницкъ ма бу къа а хьоьгуш. Хьалакхуьуш долу чкъор хазачу гӀиллакхаца хьалакхиош. Дуьнен чохь йолуш йолу хан шен дайшца а, наношца а, вежаршца а, йижаршца а, нахаца а дика а волуш, нахаца гӀиллакх а долуш, кӀеда-мерза а волуш. ШахӀру Рамазан баттахь чохь дӀакхалхар эггара хьалха декъала хилар билгало ю. Тахана кху доккха де хьахӀиттина долуш долу адам селхана дуьйцахь а, Нохчийчохь хьалха лаьтташ, паччахь волуш, Дала Ӏалаш